Damini debatana sumurung sia saluhut roham, imana mangarajai aka ati-ati dohot pikiran munang, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluhutna, hurianani haholongan ni Tuhan, minggu tasadarion masuk mahita minggu Advent napatuluhon. Dohok topik ni mingguta makalungut to debata hai tuau ni akan aporsea berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Ipakuling itu hatta do hita marhite-hite buku panurirang Mika bidupitu mamuka maisian ayat pitu saat rodi ayat 10 tolu. Mika bidupitu ayat pitu 1 10 tolu. Songonon mam hatani tu hatta alai anggo ahu manatap tujahu bado jala dihalungut terrohaku do debata ni hatuauku sai tangi honon ni debataku do ahu unakko marlas ni roha ale musuku mida ahu ai tinggang pe ahu sai hehe do ahu muse ai huddul pe ahu nuaing di bagasan hahulomon jahubado panodang di ahu usungon kudo rimas ni jahuba ai do pa ibana do ahu mardosam paima di badahon ibadah badaku jala maruli uhum ahu di bahen saito gu onna do ahu sogo tu hati uron ida okku do hati goranna alai idaon ni musukku mai sogot jala hukupan ni haurahon bohina ibana naung madok tuau di dia do jahuba di Batam marsobu-sobu ma mataku marnida nasida dung hona lutak songon gabbo di alaman nungaro ari parpa uliod di parikmu ari parholangan ni parik patik duih ari haroroan ni halak doi tumopot ho sian asur doho sian akka hutani Misir jala sian Misir saat rodi batang aik jala sian laut tu laut jala sian tor tu tor alai gabe halongonan matanoi alani pangisina binahin ni parbue ni pabahenan nasida imam hatani tu hatta hurian nani haholongan ni Tuhan di sada pengungsian di masa ni porang portibi na paduahon piga-piga dak danak mengalami parniahapan natung macai maheu si tutu. Mereka sangat khawatir dengan masa peperangan pada masa Perang Dunia Kedua. Mabiar nasida tarlumobi di biar ni rohani nasida iman aturaparum manon nasida. Mereka takut karena mereka nanti menjadi orang yang lapar dengan peperangan tersebut. Di bahen pajagani akada danahima songon solusi asa unang pola mabir akada danahi tutiki nanaingro taringo terlumobi di parsipanganon alani iga nu manugot
Ganuk naing modom danahi, dilehop kajaga ni akka danahom maroti, manang natadok ko si panganon, tiopon ni nasida. Mereka diberikan roti ketika mereka mau tidur. Asa paingoton manang mengingatkan mereka marsugot marsipanganod do nasida. Asa pos rohani nasida anggo marsugot tongdo mangalang roti nasida. Dang tagamon at turaparon nasida. Ima na pinaingoton manang tindakan na binahin ni penjagay molo dileho peroti tiopon ni nasida ditikila humoro. Marsugot dang na gabi at turaparoh kamu. Hamu kadongan marhite-hite na dileho roti tu nasida gabi pakirimod do itu akada danahi. Mangaliho semangat do itu nasida na madokon sarihonon ni debatado nasida. Domutusido nang dibagasa tuputon hina arga hina riko ni pakirimon pengharapan di ngolu ni akana porsea. Asa halak namar pakirimon di panarihonon di pabahenan ni debata di bagasan ngulu ni nasida. Jaka partikian na perpudion gudang do halak madabu tu bagasan sikap na somar pakirimo di bagasan nguluna. Alani akaragam ni sitaonon hamaolon. Alani akka parukilon na niadopanna. Gabi akka halak na madabu tu bagasan putus harapan tanpa pakirimon. Ida ubahin meningkat do angka melakukan tindakan bundir jakatik kina perpudi alanyaha karena mereka tidak berpengharapan akan masa yang akan datang. Jala molo tabereng di akatiki na parpudio di hamamasa ni Tapanuli Raya. Godang do pakilalaan ni akasituan na toropi orang-orang banyak madate rohani nasida, maheu nasida. Sepertinya banyak dari mereka hilang pengharapan. Alani mardongat tangiang dot mga marhite-hite mangalihon semangat menopang kehidupan ni nasida talumobi manangyakon nasida. Asanggiat boy nasida margugu. Asanggiat marpakirimon nasida nang peikon mamulus ragam ni akka namasai na niadupan ni nasida. Ay dang tiala roha bagas nagabi inganan parmianan nunga hancur dang adongbe. Naso tinagam mereka boleh masih bersukacita marlas ni roha marparsaoran di tonga-tonga ni keluarga, tetapi dengan beberapa saat beberapa waktu mereka dihabiskan tang terida torop dohot na marhamate ya do akalan na asing. Boy do manabu nasida tu bagasan akaragam ni naso marpakirimon alani hamaolon nama date mago pengharapan alaina kaning disima tadokon disima ulaot talaho manangyakon mangalehon semangat dohok manupahi nasida itak ninata boy marhite-hite akahuria
aka instansi do akalan na asingin asa halak na margugo do pakirimon na sida mamulus ragam ni akka na masay. Do mutusido nang natabering di bagasat 30 taon di gobarho panurirang mikado torop siya tonga-tonga ni bangso i naso marhabiara be tude bata. Ditikki panurirang mika, ditulu harajaun ima jotam ahas dot hiskia, disima ibana pasahaton hata ni debata, pabuana na ikon mengadopi hamaolod do hala Israel di hati hai. Juda dohot Samaria hinorhon ni akaparange nasida naso marhabiarat tu Jahuba. Diujui torop do parange ni Israeli na dibagasan halumlamon, dibagasan hajahaton, dibagasan hageduhon, dang mabiar be tude bata aka pemimpin bangso dang mardala dibagasan hinasitong ni akka uhum. Ditonga-tonga ni akka keluarga dang jupang bi akka parsaoran na hobartulo moniroha ni debata yang tidak saling menghargai satu dengan yang lain di tonga-tonga di rumah tangga. Jala mamereng akka halum lemon ni namasay na pinasunggulhon pinaingoton ni simika taringot tu parange ni bangsoy gabi makorkon uhum siya debata. Alay mika mamering namasay dang gabi hohom ibana mamering halumlamon ni bangsoy. Dia tidak mendiamkan diri dengan keadaan yang demikian. Alay dipicang ibana do akaparang ni bangsoy asa marhamu bau niroha. Jala dipatolhas panurirang mikado na ikom masa maparuhuman ni debata tunasida ala ni hageduhon na. Alay anggo panurirang mika dang madele ibana mamering namasay alay justru marpanidangiod do ibana madokon songod dia managabi hadirion ni ibana pabuwa na manatap do Tuhan Jahoba di ibana di nani halunguton na hatwaon ni debata. Pos do rohani ibana tangi honon ni Jahoba do ibana di bagasat tangyanga. Alani periko ni turpu hopoy do honotan nagabi songo panidangion ni panurirang mikado di kondisi ni bangso na di bagasan halumlamo sinakaningani ubay do ibana. Alay anggo ahu manatap tu Jahoba do jala di halungut rohakku do debatani hatuaku say togi honon ni debatakku do ahu. Kemampuan ni sadahalak Mika yang notabene-nya seorang panurirang, yang notabene-nya sebagai seorang orang tua di tengah-tengah ni keluarga, mangalehon keteladanan dohok kesaksian kredo iman maddokon anggo ahu manatap tu Jahoba do jala di halungut torohakku do debata. Nasarupa dohok panidangyon ni si Joshua
hati-hanaing sahat bangsoi tutano perjanjiani di papiliton iwana matuto saluhun aka bangsoi isedo nagabe si haporsiani nasida marsoba tu debatani akka gana-gana adu nasida marsoba tu debatani opuni nasida dong manang marsoba tu debatani hala amori alai pernyataan Joshua madokon alai anggo ahu dohot dongaku sajabu ikut jahubado olwaku tarsongoni manang panidangion ni simikaon takas do di pabuai ibana naso pasobuon ni debata jahubado ibana di bagasan nguluna molope marlomolomo akka halak si parjahat mangulaun hajahatonna molope leas rohani akka halak nagogoi maradopon ibana alai anggo ibana madokon anggo ahu pos dorohaku sai manatap tuja hubado jala dihalungut torohaku do debata totu panidangion nasi songonodo nagabe panidangion hala Kristen. Inilah yang menjadi kesaksian kita di dalam perjalanan kehidupan ini. Saborat ahape akka hamaolo di bagasan ngoluta. Sagodang ni ahape halak laho majah hati kita. Songon si Mika di bagasa pos ni roha do ibana madokon anggo ahu manatap tujahubado jala ido na dihalunguton rohaku jala marhite-hite na pinatolhas ni panurirang mikaon dipicang ibana do akka partogi asa unang marlas ni roha ala tinggang ibana alanya ay ikon pahihiyon ni jahubado ibana. Una komarlas ni roha ali musuk kumida ahu ay tinggang pe ahu say hehe do ahu muse ay huddul pe ahu di bagasan hahulomon jahubado panodang diahu ninna. Musunai ima na jok tabigi susah melihat orang senang senang melihat orang susah itu na jok pardalanan di akapar seorang ningolu ni hajol maun susah melihat orang senang dan dia senang melihat orang susah songon musuni simika dison alai nang pe didok ibana nang pe SMS ingok ma unang mamarlas ni roha hamuna nang pe diberi kamuna ahu huddul di bagasan haholomon alai anggo jahuba disodangi do ahu di odiho jahuba do ahu di odiho jahuba do simika maradopon akka nama kasugohon ibana totu ope nagabe songon pengharapan do pakirimon ni akka halak na porsia dui pengharapat tadui nama dokon asa di bagasan pos ni roha las ni roha madalani pardalanan ni ngulu nangpe orang bersikap SMS di bagasan nguluta alai taingok ma anggo debata sai totongdo disodangi hita
Sekalipun orang melihat kita adalah orang yang hidup di dalam kegelapan, alai anggo debata mameri kita alani haporsiota, alani pakirimotta, hasatiotta, manguludo kita di bagasan panodangion ni debata. Asa marhite-hite turpu homanang napiga hal na naing pasunggul honon na di bagasan nguluta, hobartu at pen na patuluhonon. Nasa tokinay masuk hita tu minggu parningotan Natal li Kristus. Na parjolo paingot tok kita songo dia pe parir ni pardalanan ni ngoluta na taadopi nuaing. Dang gabi songoni torus bolusotta di akka partikian tunanaing ro. Molo penakaring taadopi songon na niadupan ni simikaon. Songo dia pe parir ni pardalanan ni ngolutta alai dang say torus hita mamulus akka partikian na hurang mangihuton pakilala atta alanyaha ay ditatap debatado pardangolata jala peluon na dohita sian akka musutta od dihonon na dohita di bagasan ngolutta alani ikosetotong do tubu di bagasan ngolutta ima toddi namar pakirimon roh yang berpengharapan marhite-hite toddi namar pakirimonido hita boy madalani akka ari-ari ni ngolutta tiur saluhuna sekalipun ikon mengadopi ragam ni akka hamaolon napait di bagasan ngolutta. Kristosomus maddokon selama kita hidup kita harus berpengharapan dan karena berpengharapanlah kita hidup. Ala adong do pakirimo taon, ala namar pakirimo do hita, taringo tu masa depan gabi si tedalani pardalanan ni ngodu taon. Anggo akahalak na somar pakirimoni, murah-muradui madabu di bagasan akka keputus asaan. Akka na somar pakirimo tutuhani torop gabi putus asa madate akahalak na so marpakirimon gabi mangulahon akka na sodinggan mereka mencari pelarian akka hasonangan na di Portibion mencari pelarian gabi mardebata akka debata gana-gana adu akkalan na asing. Alay molo akka namor siyay namar pakirmoni. Di hapor siyay ibana do padohan na madokon ima. Holong debata di bagasan nguduna. Urupan ni iba debata do ibana. Debata memberikan jalan keluar sekalipun menghadapi kesulitan. Alani orang-orang yang pesimis, dia melihat kesulitan itu sebagai batu sandungan bagi dia. Namun bagi orang-orang yang optimis, kesulitan itu dia lihat sebagai batu loncatan untuk meraih masa depannya yang terbaik. Alan ini di bagasan pos ni roha mahita madalani ari-ari ni ngolutta pa ujuk ko taunon nama dokon say marpanatap tujahuba mahita jala ima tahalunguton jala di bagasan pos ni roha do hita madokon molo pe hita tinggang Toguon ni debatado hita
molo pihita hudul di hagulapon, ragam nama bayi hita gulap, alay anggo debatam, sodangan nado hita di bagasan ngodutta. Jala di bagasan minggutta sadarion, patu paon nado padirion nabadia tu sadahalak, ianakon ni huriata. Asa gabi panian maibanam di hangoluan si saliling nililing na marhite-hite, tugas do tanggung jawab ni natoras. Molo nunga tardidi ianak kota tu pagasan sakramen padidion na badiay panidangyotta madokon naung tarsahap do ibana, dia menjadi pewaris di dalam kehidupan yang kekal. Alani di pasu-pasu debatama natoras laho mengajar-ajari akka ianak kotai. Gabi auf gabi, di setiap pemberian ada tanggung jawab. Molo di palumihot debata tu hamuna ianak kotai, ingot tamuna ma adong do tanggung jawab muna disi. Togu-togu ajari hamuna sida asa manadda Tuhaning. Jelalaus di bagasan minggu tasadarion, pawur hatot tama memasuki masa pensiun inang situa enboru samosir. Jadi di bagasan nasa tahunon opat talak masih tuata na pensiun. Saluhu nai tangiang ni akaruas ni huria nama nanyak kon akan aposo ni Tuhani. Gabi boy nasida memasuki masa pensiun. Alani dukos sami masuk ke masa pensiun inang situa nami di son, tetaplah bersemangat menjalani masa-masa emeritusnya. Ai masa emeritus mainang di hasitua sadarion. Alai danggabe sumurut marparsaoran makubasi di tonga-tonga ni huriatta. Toktusian akka situa senior rikok dia kapanuturion di tonga-tonga ni wek tu akka situa na adong di wehi. Ipasu-pasu debata mainang semakin kuat, semakin sehat. Jalpi termasuk malensia ke ai sepata molonunga onom saya dipikir daung nasulensia ibana alam gaya nang situ bersama seron ngai dokom mulu pensiun awan non masuk dau tulensia ini nangod je masuk di manon tulensia ake semangat mainang pos ram pasu-pasu ni debatado ho madalani ari hati tuarami kuat iman totong Pak Jonok Kodiri tu debata amin martang yang mahita.